Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi enda munyi ku aku, aku tetap datai becherita ke kita, tetap datai merindang kita ngena cherita ke udah bisi disediaka aku ba channel tu. Nyadi kitai bela nemu ba Panggau Pengingat channel tu dua iti mega cherita dipejalaika aku diatu. Nyadi pia mega ba Dian Linang channel bisi dua iti mega cherita dikenataika aku sehari tu. Nyadi minta kita sama subscribe ngagai dua iti channel ku nya au. Ngambika kita enda tinggal utai ke ditusi aku ba dua iti channel nya. Nyadi pulai ngagai cherita kitai ke deka dikenataika aku ngagai kita ke sekali tu. Nyadi penatai aku ke lemai tu ka nampung ke kita cherita ake kitai rambul ba tusun ke 13. Nyu mas iya tu nyu udah datai ba tusun ke 13. Tang cherita tu sigi enda panjai. Nyadi tusun ke 12 nyin kemari kitai sama bela ninga. Cherita Rambul deleka ka aku nangka bala sida Rambul ke benung bendar-endar bepantap ba tengah laman rumah sida Bayang nya. Nyadi kenu ko cherita kapa pia utai ke sebelah tengah laman nya nyau licin nyau lichau ku kitai laban darah ke bama embul kin kitu. Laban kelia orang sigi nadai bekasut ah endang sigi ngena kaki manuk kaki nal ke kitai tu nya. Kena sida iya ngayau. Nadai duri nya tukak orang ke bisi kebal enda masuk. Kenu ko cherita maya nya anti sida tu enda nyaga singkang diri lebuh maya ke bebuti tauka bamuk enggau pangan diri. Sigi lalu rebah nyamai munsuh numbuk kitai enti udah rebah. Laban nyu licin laban darah deh licau. Darah nyu ba mambur kapa pia sebelah tengah laman nya. Utai ke dia endur sida ke bepantap. Empa pengelama empa pemayuh orang ke udah rebah kin kitu. Pia mega nyu ulih nyeliah ke bangkai. Endur berindik deh. Enti salah nyu tindik ke bangkai ke deh nya. Pedih nyeliah ke nya. Utai ke rebah nyu melintang ukai nya tusun nya. Melintang kin kitu pengerebah bangkai nya. Ke laban sida dia. Empa pemendar udah belaban. Ngemayuh nya bala sida piun nya tadi ngemayuh nya ga alah. Laban bala kitai Iban tadi. Amat pama kitai Iban maya nya. Nyadi kenu ko cherita empai bisi depadah ke cherita kitai Iban ke bisi udah rebah ditu. Empai empai bisi disebut. Laban tu endang sigi orang ke berani orang ke nyengala bebatu magang ke debai uhh sida. Rambul tu pemansang kiak tadi deh. Ya. Nyadi kenu ko cherita nyau lama kelama sida ke bepantap dia. Piun ke belaban enggau aki kitai Rambul tu tadi. Laban seduai tu sama bela liat enda entu tepantap ke pangan diri. Dia meh seduai iya lalu berengkah beselit ke duku enda ngena duku. Seduai iya bela ngena jari kusung ngelaban pangan diri. Nyadi iya ngena jari kusung bela udah udah ditemu dulu ga ditu ukai ne udah dipatah ke iya jari piun nya suba. Tang meh piun tu enda jera. Nyadi utai ke tusi piun ngagai bala sida iya ukai iya ukai iya semina patah jari aja tang iya madah ke rambul tu balat agi pedih tauka merinsa patah kaki laban iya. Engka ulih orang ngiring ulih orang ngema pulai pia deka iya suba. Ari nya orang nya arap ke iya meri orang nya ka baik iya mansang ke iya baru. Utai ke tusi aki piun tu suba bula ne. Nya nya ke puas puas duai nya ke betangkap pangan diri kenu ko cherita amat tak licin jari enggai nyadi lekat endar tangkap deh laban bela peluh nya nyu benit endit meh seduai dia kenu ko cherita. Nyadi tak silap mimit meh singkang piun tu suba laban bai tulah dia mia te tekerinchil. Tekerinchil kaki iya kenu ko cherita kaki nya tadi. Alu terasul ke mua siti nyadi siti alu ke belakang iya nyunggai nyadi singkang iya laban kuda udah enda ditanam maya nya neh enda mukai mukai. Laban rambul pen enggai mentu muai peluang laban bala ke agi mayuh deh. Enda iya ka muai peluang lama maya nya dia meh lalu ngendit betih siko nya senentang patung iya deh. Entara patung enggau deh nemu peh ke atas ke ke baruh kin ari nya patung ke tendit senentang nya entah patung meh nya. Peda meh semetak kaki tudah piun tadi lalu patah kenu ku cherita. Patah meh kaki piun tadi iya penda dapat ngelaban agi. Rambul enda muai peluang nya lalu nangkap jari piun depelawik ke ke belakang. Nyadi piun nadai daya agi, kaki udah patah enda ulih nyingkang, jari depelawik ke Rambul ke belakang. Dia merambul lalu mulas ke jari iya nya tadi. Amat tebaka ke mulas utai ngapa, pulas entun iya. Nya baru putus ah. Ukai tak patah-patah jari teputus. Jari ra piun tu dentuan ukai main pemesai. Putus meh jari piun nya tadi kenu ko cherita. Anu ne suwa ke ngagai piun empu ngena ngagai jari meh ke sepiak. Nyadi piun nyu rerauh dia. Iya enda ngelaban piun nya dulu. Piun sigi udah enda ulih angkat rari enggai nyadi jari udah putus sepiak dentuan ne. Ukai dentuan ne mega chabut nya. Peda lemi jari nya dichabut. Pantap enggau duku enda ulih. Kaki piun udah patah, piun nyau rauh-rauh dia. Nyadi kenu ko cherita nyu tejanggal bala sida iya ke bukai bepantap dia tadi ngelaban bala piun, bala piun belaban enggau bala sida bayang enggau bala sida rambul nya. Nyu tejanggal ninga kangau piun nya ke nyerauh balat amat madah diri mati. Nyadi. Aki kitai rambul enda ibuh kia kapa anak jaruh dia pia deh ko. Rambul tau kechit ngagai bala sida piun ke bukai kin. No. Tang enda lama kenu ko cherita iya ngusai ke bala piun ke bukai kin. Peda ta rawak nyau nadai agi bala sida nya. Ambih meh nya bala sida piun semina. Tinggal piun ke agi rauh-rauh ngetat kaki patah berang udah putus pia. Putus techabut pun berang pulas ke chabut iya nya. Lemi ah laban aki kitai rambul tu suba. Nyadi udah nya dia meh rambul lalu nikal ngagai piun kiya baru. Nyadi iya lalu bejako, Dek unggal piun. Enti dek mending ke jako amat ke janji udah de semaya ke dek enggau aku dulu suba. Enda dek bulih penusah pemedih baka tu. Aku sekali suba agi ngampun ke dek tang dek nyau kelalu jai, nyau kelalu balat ngereja ke bansa kami ke tinggal ditu. Nyadi dek ngumbai dek kering, nyadi tu meh dek besatup enggau orang ke bebatu, orang ke sama baka dek. Buko betemu enggau ruas. Dia meh kitai manding ke iya, dia meh kitai meda iya. Anang ngumbai kitai aja kering batu. Pia deh ko Rambul. Nyadi dik sigi aku bunuh unggal. Ngambi ke dik tu badu ngulu ke bala dik udah tu. Tang kebuah aku enda lalu nemu ke dik. Ngambi ke dik puas ati ninga jaku aku tu. Pia deh ko Rambul bejako enggau iya. Nyadi nyu ke puas Rambul bejako nya baru Rambul lalu ngendit rekung iya. Iya udah nadai daya deh kaki udah patah enda enda ulih angkat jari sepiak udah putus. Rambul lalu ngendit rekung piun ngena kaki iya ngena tumbit deh endit iya. Bala tak enda lama nyerau dilah tudah piun. Mati piun kenu ko cherita. Nyadi udah piun nya mati, nyadi sida iya gaga. Pala piun amat enda ulih pantap, nyu asai ke mantap batu. Sida ke mantap pala piun. Tubuh piun bekenya meh, nadai ulih pantap. Nyadi kena sida iya muai bangkai piun tunu aja. Tunu sida iya. Nyadi pala orang ke bukai gumpul sida magang, rambul enda bebai ke pala. Nyadi orang ke ba rumah bayang nya ke begumpul ke pala laban sida iya semak deh enda bejauh piun ti ngemai pala jauh amat piun tadi pulai ngagai menua iya kin. Nyadi munsuh ke ba menua nya kenu ku cherita nyau nadai nadai berani ngachau kitai Iban ke semak nya agi. Taja pan orang nya endang sigi amat mayuh kering, mayuh penemu orang nya suba. Tang meh sida iya nyau nadai ka ngachau kitai menua nya agi laban rita piun nya tadi tentu. Bisi agi idup orang nya ke iya ke ulih ngelarika diri deh meda penegal bala sida bala sida rambul bala sida bayang ke bukai meda nya enda lah satup kada enda bisi rari lebuh maya rambul ke matah ke kaki piun nya suba engka bisi nya kebuah sida ke ba menua nya kenu cherita enti enda pia balat amat sida tu bekachau kitai Iban bekereja kebuah kitai Iban padi umai. Utai ditanam kitai Iban balat dikereja ku Datuk suba. Laba Datuk sigi amat tegal deh. Nyadi berengkah hari maya nya sida iya nadai ngachau kitai Iban ba menua nya agi. Nyadi kenu ku cherita orang ke ba rumah bayang nya bendar amat ngetanka aki kitai Rambol tu enda ngasuh iya pulai ngagai menua asal iya laban awak ke iya tu begulai enggau kitai ditu awak ke bebini. Ditu pia deh ko nya. Baka ni ka ngasuh iya bebini dia. Ingat kita sapa Rambol tu. Nya. Nyadi kenu ko cherita Rambol enggai enda enda mending utai ko sida iya nya. Nya. Nyadi Rambol maya nya lalu udah tembu pengawa iya, iya lalu madah diri empu ka mupuk mulai diri empu ngagai menua. Sida iya empu ke tunga ke Batang Rajang kitu. Nyadi sebedau Rambol pulai iya bisi bepesan ngagai tuai rumah bayang. Nyadi tuai rumah unggal nyi taja pen pengawa kitai depeda kita udah mujur utai ke dikereja kitai kira udah selesai udah ambih nadai agi tang kita anang enda bejaga. Laban kitai enda nemu, angka tak bisi siku dua bala iya ke lari maya nya, orang ke bisi ngembuan ati ke berani ati ke changka, enggai ke sida iya tak mupuk kita maya kita ke bejalai kediri ke umai ngasu buru begiga mandi kai uhh kita enda tau enda bejaga belama laban kitai enda nemu ati munsuh. Sida enda semampai ka bambi ulih. Semampai ka ngiga dengah, semampai ka bebalas. Nyadi enti kita ngembuan runding ke baka nya, kita semampai bejaga, kita enda entu ulih kachau enda ulih laban orang pengila lusa. Tang enti kita enda ingat, anang baka kera, kera nemu enda lupa ke laja, tang laja enda lupa ke kera. Nyadi, ingat ke jaku nya, ngambika kita semampai bejaga, enda alah kena tipu utai kena menuku jaku orang ke manis, anang ninga nya. Semampai bejaga ngingatka utai ke udah nyadi ba kita. Tang enti asai utai enda alah, nadai salah kita madah kami kin baru. Pia deh ko Rambol mesan tuai rumah bayang suba. Tang ngarapka utai nadai agi ngachau kita. Nyadi aku kira menuju hari, hari sehari tu mupuk mulai ke diri empu. Laban ba menua kami penda kurang ga munsuh. Ka bambi ulih. Lebih agi enti sida nemu aku tu nadai din. Pia deka Rambol. Nyadi kenu ku cherita, tuai rumah bayang nadai nemu jaku bukai, kati ku enggau meh. Enti dik enda ulih tan kami menua tu tang taja pia anang ngena ngabas kami kitu enti dik udah pulai datai ba menua kita din. Pia deka tuai rumah bayang laban engka kami kena sempat bepadah tau kami bisi dalah ku orang. Nadai kami ulih sempat bepadah angka kami nyau punas. Enti enda dabas enda meri nemu penusah kami ke menua tu ke dalah ke munsuh. Pia deh ko tuai rumah bayang. Ooh nya pasal ke nemuai nya anang irau. Sagi agi aku tu agi regas agi ulih bejalai aku sigi datai dalam dua tiga taun ka datai tu. Enda aku ngeleka kita pia. Pia deh ko Rambol. Bisi aku datai ngabah kita ila. Tang meh. Diatu aku enggai nyadi enda mulai kediri. Bisi enda ga pengirau aku ba menua kami din laban selalu enda orang ke bambi ulih. Pia deh ko Rambol deh. Nyadi enda ga sida ngetan ke Rambol enda laban enggai nyadi detan lalu enti Rambol nya udah madah munyi nya deh. Reti nya ukai tak semina sida tu aja nyadi sida tu bemunsuh enggau bansa Memaluh kenu ko. Iya ke selalu ngachau sida ketuai sida nya piun deh. Nyadi nge sida rambul ba menua ne ukai maluh munsuh sida. Tang ku enda nemu enda orang nadai nyebut bansa nama bansa nama ditu. Nyadi munsuh sida rambul tu ukai maluh. Nyadi kenu ku cherita rambul lalu mupuk mulai kediri ngagai menua sida kin. Bala ke enggau Rambol, debai Rambol enggau pulai magang mengka sapa ke bisi enggau Rambol suba. Haa nama ditu nadai sebut nadai nadai nyebut bala ni nadai meda bala ke bisi enggau ditu suba. Depadah ke ditu. Tang Rambol maya nya pulai ke menua kenu ko ditu. Nyadi datai Rambol ba menua sida iya din dia Merambol tu tadi meda bala sida iya ba menua din tak gaga magang meh pendiau sida iya meda Rambol nya ke bisi datai. Pia mega bala sigi ke selalu begulai enggau Rambol ngelama tu sida iya pan nyu begaga beberap ke Rambol tu nya. Laban amat lama Rambol tu bejalai suba deh. Nadai berita, ukai nya bisi telepon, ke ni ka bisi berita. Nadai telepon orang tu kelia enti deh nadai mimpi dipadah ke orang ke nulung deh enda nemu deh pengawa orang ke sepiak-sepiak. Nya meh orang kelia laban ke nadai telepon nemu ga antu ngaga ngena mimpi kena bepadah ke pangan diri. Tang ukai ba semua orang ke nemu mimpi ne pia kita kala kita mimpi betemu orang panggau nadai enda. Nyadi kenu ku cherita aki kitai Rambol tu suba orang ke nulung iya nya Bungai Nuing tang menyelai maya nya suba enti kitai ingat Rambol tu tulung Bungai Nuing lemakai mutah Bungai Nuing maya ke sida iya ke gawai enchabung arung suba ba tanju nya. Nya ingat kita. Nya tang ukai sengaja Bungai Nuing nya mutah enda ngelala ukai Bungai Nuing maya nya orang tuai tang mura nya ke Bungai Nuing ah. Ha baka nya ku cherita Rambol tu suba. Nyadi kenu ku cherita sida ke serumah nya nyu gaga maya rambul ke datai laban nyu bisi mura ke dikandal sida iya ngering ke menua sida nya. Nyadi enti kita ingat endang sigi ukai siku rambul aja orang ke kering tegal ba menua nya. Nyadi bala sida Belang, sida Kayung, sida Jayan suba endang sigi orang kering. Orang ke maya ke begawai enchabung arung orang tu ke bulih amat suba deh. Tang meh sida tu nyau udah dikelambung rita. Rambul, udah Rambul ke bendar amat ngalahka munsuh ke ngalahka menua sida suba kediri aja tinggal sida tu nadai enti kita ingat. Nyadi ari nya meh pun Rambul tu ketampai amat. Udah nya bisi nulung rumah bukai mega Rambul tu. Nyadi rita iya nya temu orang kin kitu rita Rambul nya. Nyadi Rambul ke diau ba menua sida iya dia. Nyau udah lama meh aku udah datai utai nadai kala neruga sida iya orang pa laban kala ninga rita rambul tu nadai entu ka berani ngachau kiya. Agi ga orang enda nemu rambul tu bisi belelang maya nya dambi orang ke ngagai Indonesia kin laban bisi kitai Iban ke din minta tulung iya suba enda nemu orang enti orang nemu udah sida iya. Nyadi kenu ko cherita nyu kepuas rambul ke datai dia tadi sida serumah nya ngumba ndal ga. Laban sida iya gaga meda rambul nya udah datai. Dia meh sida lalu mupuk. Nemu kita tuai rumah kubu sida nya dia suba endur sida rambul nya. Mupuk berandau enggau rambul nya. Nya. Nyadi lain utai dikerandau teruk kelia. Enti tak berandau ke ngasu buru nginti mandi aja nadai ngawa maku nubu deh begiga. Nyadi randau sida tu enggau rambul lain da. Lama amat kitai tu udah. Nadai ngangkat kediri, nadai basah jari. Sekumbang dik ke udah ninggal ke kitai ke menua kitai ditu. Pia ku sida iya. Nyadi aku nyau sayau ke perau dik nya suba. Pia ku sida ngasut-ngasut nunik. Ingat kita rambau tu. Bisi bulih perau enggau ilang musuh rambau tu suba. Uhh. Nyadi utai de nya enti enda danjung kitai perau de nya jai diri nya ba baruh rumah de dia ila. Nyadi nadai guna. Ukai nya tau ke pemandang nya engka dia enggai enda danjung nya. Pia ko sida iya. Nyadi enti de nya udah badu tesat runding tauka de nya udah badu lelak. Kami tu sigi nganti penatai dik. Ni maya aku ulih ku dik. Nyuka enda tulang tu ngayuh ke perau munsuh ke ulih dik nya suba. Pia dek ku sida iya. Nundi tudah rambut. Eh. Lembau aku tu. Pia dek ku rambul. Tau udah bendar amat. Aku tu ngetan ke kitai Iban menua nyin bangat dikachau bansa Maluh suba. Tak naka iya pengering Maluh ke nama Piun. Nadai alah pantap. Udah mati enda mulih pumpung pala iya. Nyadi chukup lelak asai sepik aku. Empai aku ka bai kita diatu. Tang enti kita ka, ka ngena perau aku nya. Nadai ka aku ensayau ke. Nyamai nya dikena deh, nyamai dikayuh. Pia deh ko Rambul bejako enggau sida iya. Eeh unggal. Enggai nyadi kami tu tumbuh tak ngepun kediri ngena perau dik. Laban nya dik ke bulih perau nya. Enti dik enda enggau ngayuh ke perau nya kami tu lembau enda ka ngayuh ke iya. Tang semadi dik ngeluan tauka ngemudi nya baru ka nyadi unggal. Pia deh ku sida iya. Iga ga balat enda jaku seliah dik deh. Depadah ku orang ke menua bukai kin ka. Nyadi kitai serumah empu, kitai semenua tu empu ngemai dik. Ngambi kurang nemu gi rita kitai ngambi ke takut gi ngereja ngachau kitai kitu. Pia ku sida enggai. Anang pia unggal patut menua kitai tu tau dek kering ke deh. Ukai tak ngering ke menua orang bukai kin aja. Nya reti nyu baka ka mandang kediri tegal kitai baka nya tang menua diri enda dijaga. Pia deh ku sida iya. Nyadi Rambul nyau berunding ke jaku sida nya. Amat endal ga nya. Enti reti munyi ku sida iya nya, Rambul tu nyau baka ke mandang ke pengering diri ngagai menua sida ke ba Indonesia din. Tang menua diri empu enda dikibuh, enda dijaga. Amat nya enda pia ku kita. Nadai nya bula deh jaku sida nya. Tang nya jaku kena orang meransang aki kitai Rambul ngambi ke iya enda mantul. Nya nama deh Rambul tu. Berunding iya 2-3 hari leka jaku sida nya. Nyadi maya iya ke berunding kenu ku cherita iya lalu bedau nyaut ka. Nyadi meda baka nya tadi. Dia meh orang ke ari rumah ayuk. Neh. Lalu bisi mega nemuai ninga rita rambul tu ke udah datai ari Indonesia suba. Orang ke rumah Munsang pia mega ninga rita tudah iya. Bisi datai. Orang nya bela ka nyenguk ngabas iya ka nemu berita bekeni ke utai ke laban iya menua nyin. Nyadi nama deh sida nya ke datai kia ngabas aki kitai Rambo tu ke datai nulung sida tuai rumah Bayang suba ba ba Kanyau din. Kenu ko cherita dia meh sida nanya ke berita nyadi utai ke tusi Rambo enda nusi utai ngelangkung-langkung enda nama utai ke nyadi nya utai ke tusi iya. Nya meh nusi jerita memaluh ke nama piun nya tadi ke bangat kering tegal sereta enggai telih. Nya meh orang ke bendar laban iya. Nyadi orang bukai nadai bisi meh nya kering pia tang menda baka iya ke ngelaban piun nya suba. Pia deh ku iya. Bah baka ni ku deh munuh iya ngelaban iya deh. Pia deh ku sida enggai enda nemu utai enggau silik. Eii. Depatah ka aku jari, dendit ku kaki. Nadai gaya iya. Tang enti enggau duku nundi iya ngetas kulit enda baka sayat engkejuru enda. Iya detiba-tiba aku enggau duku. Pama ngagai duku aku tu pia deh ku Rambul. Enda meh tulih ke iya. Nyadi nyu ke puas nyu enda liat ati deselit ke duku unggal. Nya baru puas ati belaban enggau utai ke kering enda ibuh beduko. Tan debai bibat sekali neh nya munuh mati iya dendit ku derekung ke puas iya. Iya nyu enda dapat angkat. Pia deh ko Ramul. Apu neh naka meh enti orang bukai tak besatup enggau nya ambih laban nya pia ku sida iya. Sigi ambih enti tekena orang bukai sigi enda tan. Ne nya meh sida nyu ngangau kitai kitu minta tulung. Laban sida iya din sigi nadai siku telaban ke piun nya. Nya meh utai dikenangi utai kenakut ke kebuah bala sida tuai rumah bayang kena entu ngelari rumah sida suba nyau rari. Tang ke diatu da pelaba ka aku udah pulai kin baru sida. Laban utai ke dikenangi sida nyu udah nadai udah tembu ka aku. Nai ni pala iya dunggal. Enda nebai dek ka meda iya. Pia ke ku sida iya. Empa pemayuh. Angka enda ingat tusi pala iya tadi. Hih. Anang nanya ke pala iya kita unggal. Nadai ulih bai pala iya nya. Enda alah pantap. Pama aku nedat enggau duko ku tu. Udah mati enggai metelih enda putus. Nyau nadai runding. Enda lah tak nyadi antu pala ditu la. Enda lah laban enti udah nyadi antu. Nyadi aku lalu berunding ka nunu. Tunu ku aja. Nadai da bai. Pia deh ko. Rambul bejaku enggau sida iya. Apu. Sayau amat unggal, lapa enda nema dengau tubuh-tubuh iya deh. Tebaik kitu. Ngambi ke bisi dikenang, bisi dipeda. Iya nya ga orang ke besai kering menua nyin ku kenu ko. Iya unggal, enggai nyadi dema. Nya aku madah, takut ke nyadi antu menua tu bah sapa ke ngelaban enti udah nyadi antu. Iya pamai nyadi antu. Aku enggai bula enda telaban ke nya. Meh iya nyadi mensia baka nya pen pedih diri ga aku besatup enggau nya bebuti betundi enggau iya. Pia deka Rambul. Nya nya kenu ko cherita nyu panjai randau sida enggau Rambul bekenang ke utai ke nyadi ba sepiak nyin suba. Nyadi maya nya dia meh sida lalu bisi betusi enggau orang ke ba rumah yuk. Orang ke ba rumah kubu nya empu. Betusi ke ngemai Rambul nya. Begiga ke munsuh ba menua sida iya dia meh nya. Kenu ko cherita. Laban lama amat udah enda nyau tenguk ka basah jari. Pia deh ko. Nyadi suba sida tu aja nyadi meh bala sida belang sida kayung sida jayan tu aja nyadi meh enti ngelaban utai ke mimit-mimit. Tang diatu namu nama kebuah sida tu keran ngemai rambul. Enti rambul nya enggai sida tau enda. Enda nemu bisi tuju bukai ke enda. Ari nya tadi sida tu nyau betusi bepadah ngagai orang ke rumah ayuk laban ke ka ngemasah ke jari. Ingat kita bisi orang ke ba rumah ayuk tu. Nyadi rumah ayuk suba bala sida abung, sida binjai, sida lutung, sida sali. Sali tu suba sapa? Nya. Sida ke belaya suba sapa ke ngerara? Ha enti kita ingat. Rambul nya ngerara dasuh sida tau mati dulu. Orang nya belaya ka pantap suba deh. Nya. Tang diatu kenu ku cherita sida nya udah nemu rita rambul nya ke kering sida nadai beka mayuh ulah menua nya. Nyadi sida iya endang sigi amat ka ngemai rambul nya begiga ke munsuh ba menua nya. Ngambi ke sida tegap agi. Ngambi ke rita sida nyulut agi nadai orang ke berani ngachau ba menua nya pia deh ko. Nyadi nama deh sida nya bela bejaku ke nya magang. Nyadi nyau kepuas. Rambul tu alah umuk dia merambul nyut keranjul nyaut sidai au. Nah. Ka meh. Laban keran ka nganjung perau munsuh ke ulih rambul nya suba enggai ke jai repuk diri sebelah baruh rumah enda danjung nyadi pia mega ilang munsuh ke ulih rambul suba. Nya keran ka bai sida iya anjung. Udah danjung rambul ilang nya deh. Tang meh pama iya ngelaban piun enda entu alah iya. Hah pama ilang nya neh. Nyadi kenu ku cherita Rambul nya nyaut ka sida iya empai ngaga timpuh jam kitai nyu ngaga timpuh ke kitai. Ukai kini tu mekang da peda kita peninga laban enti dikalih ka aku ke sepiak nya lagi nyampau ndai ngerampit. Nyadi tusun ke 18 deleka ka aku naka tu nganti sida ke nimpuh bekeni gaya sida nimpuh ngemai rambul tu ngayau nganjung perau munsuh ke ulih iya ke dulu suba. Kini ke tunga sida iya nyadi ba tusun ke ka datai kitai ninga ke iya. Nyadi aku enda besemaya ke maya aku nampung tusun ka datai tu. Nyadi utai ke disemaya ka aku, aku tetap besampi ke kita bulih berekat mayuh agi ari taun ke udah. Ngarap ngajihka kita gayu, gerai lalu lantang mujur dalam semua pengawa. Nya aja sampi ari aku ngagai semua kitai ke bisi duduk ba ruai aku ditu. Terima kasih peninga.